UNDP esforsu fasilita partisipasaun ema ho defisiénsia iha eleisaun jerál parlamentares tinan 2023. Reprezentante UNDP iha Timor-Leste, Muktuya Altangerel, hato'o ida-ne'e iha nia diskursu durante serimónia entrega edifísiu Sekretaria Tékniku Administrasaun Eleitorál, STAE, Caicoli, Dili, kinta-feira, loron 1 fulan Dezembru tinan 2022. Reprezentante UNDP, Muktuya Altangerel, hateten, apoiu ne'e atu fó oportunidade ba ema hotu, liuliu ema ho defisiénsia, atu partisipa eleisaun ne'ebé inkluzivu no seguru iha Timor-Leste. Ba dahuluk, renovasaun ne'e hadi'a asesu fíziku ba eleisaun ba ema hotu, liuliu ba ema ho defisiénsia sira. Sidadaun hotu-hotu nia direitu atu partisipa iha eleisaun ne'e hakerek iha Konstituisaun Timor-Leste. Maibé ema ho defisiénsia sira dala barak hasoru difikuldade iha partisipasaun sira-nian ba polítika. Tuir peskiza ne'ebé UNDP halo ba eleisaun prezidensiál tinan 2022, maioria ema ho defisiénsia hasoru difikuldade fizikamente partisipa eleisaun, tanba la iha fasilidade asesivel iha sentru votasaun sira. Nune'e, presiza hadi'a infraestrutura fíziku hodi aumenta númeru partisipante ema ho defisiénsia iha eleisaun jerál parlamentár tinan 2023. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.